Aduh, badan pada sakit bener nih gara-gara belum ngopi rasanya nih. Sinya kemana kali sinya? Biasanya udah disediain kopi. Aduh, di dapur kali dia nih. Nah, ini dia nih nenek-nenek nih. Dari tadi lagi gegeprek aja. Nya, sediain banget kopi. Latat plotot. Cepetan, dari pagi Babe belum ngopi. Babe tunggu di depan. Babe heran sinya kenapa ya? Bengong-bengong kayak orang linglung. Pasti ada yang dipengen dia nih kalau begini nih. Pasti ada yang diminta. Pengen nelan arak curut kali ini. Aduh. Bikin pikiran aja. Lama banget lagi nyeduh kopi aja juga. Ya. Ya. Lama amat sih. Ini kopi. Waduh, ngapa sih ya? Serem amat ya? Wah, kemasukan apa ya? Ngapa tuh nenek-nenek ya? Diem aja. Ditanya diem, dia langsung masuk. Aduh. Bingung Babe. Hah? Isinya bukan tadi ke dalam. Aduh. Ya. Bukan tadinya ke dalam nyeduhin Babe kopi. Ini ngapain? Babe penasaran. Tadi ada di dapur, ngeluarin kopi. Kok bisa ada di samping rumah? Babe lihat di dapur, ada nggak isinya? Tuh kan, ada di dapur. Tadi di depan, ini ada di dapur. Ya. Ngapa sih diem aja? Jangan bikin Babe takut. Ngapa sih nenek-nenek? Nya. Bodo amat lah. Kalau jalan pakai mata apa? Emang harus ngeliat apaan? Mimpi apa? Babe ketabrak kontainer. Dari mana sih? Kontainer. Agak sekalian ngobrol bolen. Dari mana emang? Bang, pulang dari pasar lah. Mau apa? Dari pasar? Lah iya, kan dari pagi juga pergi ke pasar. Emang apa digini-giniin? Colek-colek segala emangnya, sabun colek. Apa emang apa? Ini dari pasar? Iya. Tadi yang nyeduhin kopi Babe sihnya di dapur. Terus Babe keluar ngeliat Babenya lagi nyemur pakaian. Udah gitunya dari pasar, kok bisa sih? Lah, orangnya ke pasar sampai nyeduhin kopi segala jemur pakaian. Nih kopinya masih ada nih. Tuh, nih kopinya masih panas nih. Ini nya yang nyeduhin. Masa nya di pasar bisa nyeduhin kopi? Lah ngimpi kali. Mendusin Niko. Ah, kopi beneran minum. Enggak, kopi. Udah, ada habis segala apa bayar lah. Aduh. Bingung Babe. Sinya bilang dari pasar. Babe disediain kopi. Terus Babe lihat lagi jemur pakaian. Aduh. Jadi linglung nih Babe. Kenapa ya? Tadi di dapur diem aja. Jemur pakaian diem aja lah. Kalau ini mah tadi pulang ke pasar emang si Nya. Aduh, bingung. Assalamualaikum. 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 Apaan sih? Abis ini assalamualaikum 2 kali semua orang dijawab, diem baik. Emang udah salam? Udah. Waalaikumsalam. Lagian bengong baik kayak ayam nelen karet. Lu mau ngapa? Kayak orang linglung aja sih. Nya ada nggak be? Ngapain lagi nih biang hujan segala pakai nanya nya? Nggak biang geledek sekalian. Ntar gina samber si babe. Kagak mempan gua mah. Udah pala babe dilap pakai kain lap lagi lu. Lah habisnya babe kayak orang linglung sih. Orang assalamualaikum udah disaut-sautin 2 kali. Gua bukan linglung. Gua bingung. Bingung apa? Bingung si Nya bisa jadi banyak. Tadi babe lihat si Nya ada di dapur. Oh, iya. Nyeduhin babe kopi. Iya. Terus babe lihat ada di samping. Iya. Jemur pakaian. Nah, terus? Lah babe keluar lah si Nya pulang dari pasar. Lah ilokan si Nya medih. Banyak bener. Tahu ya, gua mau medih kali ya si Nya. Iya, jangan-jangan. Apa dia punya kembaran kali? Emang ada kembaran sampai 4 begitu? Lah nyatanya kata babe banyak. Udah kayak medih aja, di mana-mana ada Nya. Lagi gue bingung kalau kembaran 4 mana bengkak semua 4-4-nya. Lah iya itu dia juga. Sekarang ngomong-ngomong Nya ada nggak? Ini lu ngapain? Gina ada perlu ada bisnis sama si Nya. Lah, ngapa ketawa ya? Segala bisnis. Lah iya. Aduh ampun. Lah ngapa? Kan heboh kering segala hidup bisnis. Lah elah. Orang si Nya ngasih job sama si Gina. Job apaan? Ya makanya ini mau Gina bahasin. Mau ngasih job apaan? Gina juga belum ketemu Nya. Makanya Nya ada nggak? Bagi babe lo kalau hasil. Ya tenang, ntar Gina bagi. Bener ya? Iya. Nyanya di mana sekarang? Bohong gua sumpah. Kagak dah. Sambil geledek Gina bohong. Geledek juga kagak mau nyamber lu. Lah tuh ngerti. Mana nyanya ada nggak? Nah di dalam. Serius? Iya tadi abis sama babe ketabrak. Sama babe mentah jatuh duduk. Langsung ke dalam noh, ngomel-ngomel. Lah emangnya berdoser nabraknya mental. Itu dia udah kayak kontainer. Udah di dalam noh. Pusing gua. Udah di dalam di dapur, ada ikan asin sekalian, lo telen lo sekalian lah. Lah, kucing garong kali rumahnya Gina suruh nelen ikan asin. Udah apa ke sono? Udah Gina masuk dulu ya. Udah masuk. Aduh, ngimpi apa babe hari ini? Udah dibikin pusing gara-gara sinya. Gak masuk akal, babe bingung. Udah segala biang hujan lagi, segala bisnis nanyain sinya. Aduh, pusing babe. Ah, babe cari angin dulu lah. Puyeng gue bikinin sinyal lah. Oh, udah jam berapa sih ini ya? Cut, tolong. Taruh, ada motor. Merah, roll and action. Lah, cut. Lu ngapain lari kayak gitu, Nya? Jelek jelek. Larinya biasa aja, jangan kayak gitu. Action. Cut, bentar, ulang. Lagi biang hujan pakai nanya-nanya sinyal. Ngapain emang? Cut. Bentar lu. Lu tinggi.